Horas Majaha buku Nabadia Bibel sian 5 Musa 34. Dungi nakko masih Musa sian adaran Moab tu dulu Nebo ima pucuni Pisga todong ni Jericho. Dungi di patuduho Jehoba matuibana sadok tano olat ni Gilead sahat Rodidan. Tole Musa sadok Naptali tano Efraim duhot Manase nang sadok tano Juda sahat Rodi laut tukan hasudutan. Tole Musa tano natukad dang sina dohot luat dirura Jericho uta parharabiran sahat Rodi Joar. Dungi Roma hata ni Jehoba tu ibana. Ima tano naung huarihon hian tu si Abraham si Ishak dohot si Jacob ni kuhiado tu pinoparmu ma lehonokuon nunga hupatuduho tuho di ida matam alai dang jadi hotari par masuk tu si. Jadi mate di sima si Musa naposo ni Jehoba di tanah Moab ngom-ngom tu pamangan ni Jehoba. Laos Jehoba menanam ibana di Rurai di tanah Moab todong ni Bet-peor jala dangadong nanggo sahalak na uboto hinaborna rasi rasa saderion. Marumur 120 tahun si Musa di Hamamatena dang pola humur anggo matana jala dada surut gogona. Dungi ditatangi si hala Israel masih Musa di adaran Moab 30 hari lilingna marujung ma di bahen nasida aka ari pertangisod dohot pangadungon ala si Musa. Dungi goktod di hapistaran marohan si Joshua anak ni Sinun ainung nga diapehon si Musa hian tangan na tu ibana jala ditangihon hala Israel do ibana jala diulahon hobbar tu natinonahon ni Jehoba hian tu si Musa. Dungi dangadong behehe di tonga-tonga ni Israel sada panurirang songon si Musa na manadda Jehoba aduk bohibe. Paringo tu saluhut tadda dohot halongangan na sinuro ni Jehoba ibana bahenon na akai di tano Misir tu si Firaun tu sude na posona dohot tu sadok tanona. Dohot taringo tu sadok tangan na gugui dohot taringo tu sadok hasong goton bulon na binahen ni si Musa di adopan ni sadok Israel. Botima mauliate.